Ҫак тапхӑрта 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме республикӑра 23 социаллӑ центр ӗҫлет. Вы сидите дома, пожалуйста, хорошо, находитесь на самоизоляции. Никуда выходить не нужно. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центра шӑнкӑрав хыҫҫӑн шӑнкӑрав килет. Телефон урлӑ ытларах аслӑ ӑрури ҫынсен тытӑнчӑклӑ сассине илтме пулать. Ҫак тапхӑрта килте ларнине пула уйрӑмах ҫын пулӑшӑвӗ, сӗнӗвӗ-канашӗ кирлине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Кашни кунах 20-25 заявка кирлӗ, тӗрлӗрен заявкӑсем пулаҫҫӗ. Ултӑ бригадир те пӗринте пирӗн лараҫҫӗ ҫак лини ҫинче. Кашни кунах заявкисене илетпӗр те ҫав кунах тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ ватӑ ҫынсем патне вӗсен заявкисемпе апат-ҫимӗҫсем илсе пырса пама. Халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрсем кашни район-хулара ӗҫлеҫҫӗ. Унта шӑнкӑравламалли пӗрлехи телефон номерӗ 26 11 11. Пулӑшу кӗтекенсен ыйтӑвӗсене регионти ятарлӑ онлайн-программӑна кӗртеҫҫӗ. Унтан вӗсене вырӑнти социаллӑ ӗҫченсем патне ҫитереҫҫӗ. Лавккаран апат-ҫимӗҫ е аптекӑран эмел туянмалла-и – кашни ыйтӑва вӑхӑтра тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Алина Никитина паян Любовь Зарубина патне ҫитсе килчӗ. Апат-ҫимӗҫпе ҫеҫ мар, килти ӗҫсене пурнӑҫласа та пулӑшрӗ вӑл. Эпир ватӑ ҫынсене лавккана кайса килме пулӑшатпӑр, эмелсем аптекӑран туянма пулӑшатпӑр, квартплата тӳлемешкӗн пулӑшатпӑр тата ытти ӗҫсемпе килсенче урай ҫумашкӑн, чӳречесене ҫуса памашкӑн пулӑшатпӑр. Паянхи кун тӗлне аслӑ ӑрури ҫынсемпе вӗсен тӑванӗсем хӗрӳ линипе шӑнкӑравласа 500 ытла ыйту ҫитернӗ. Социаллӑ ӗҫченсемпе волонтерсем ҫывӑх вӑхӑтра кашнине кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Валерий Зюков.